We cak bɛ leec aköl wek kɔc daai computer, kɔc ke Facebook, and kɔc daai YouTube. Rin kɛn cɔl Majöŋ Macuc. Na ye raan piŋ news loi rot ë South Sudan, ka deŋ kë ye piŋ kë loi rot ë thaa kënë, ee kë cɔl national dialogue. Kë cɔl national dialogue, ee kueer awën bïn kɔc them bï ke dɔ̈ɔ̈r ë Junubin ke pɛ̈i, bï ke röt dɔ̈ɔ̈r ke pɛ̈i, bï kɔc piŋ yeŋö kɔc kɛ̈ɛ̈k, ke bï kɔc cieŋ adï kɔc cie bɛ thɔ̈ɔ̈r röt, ku cie kɔc bɛ göth, raan wään mäth ŋɛk bï ke dhuk ciëën ë ke mat. Ee kueer bïn jiɛny tɔ̈ rɔt ke yï thäär ke luel cä akuma kɔ̈r, bï bɛ dhuk ciëën ku bï kɔc bɛ mat, ku bï tïŋ ye kënë bï baai kony. Ku kë baai kony kënë, ke kony raan ëbɛ̈n, ke cie raan tök. Kënë cie kënë yic arëët, ee kë cɔl piŋ. Na cïn piŋ, ka cïn kë cɔl national dialogue. Piŋ acï käŋ riɔ̈ɔ̈k ë thaa wään cï lɔ paan cɔl Junub. Bäny acï kɔɔr bïk piŋ kë lueel kɔc, ku kɔc ayadäŋ acï kɔɔr bïk piŋ kë lueel bäny. Ëkööl kënë, wo bï jam ë käŋ ke ŋuan, na kë cï ke piŋ, adɛ tɔŋ akën thɔ̈ɔ̈r. Ku yï national dialogue loi rot ëkööl kënë, adɛ kë rɔt looi. Kɔc cï thou South Sudan ëkööl, dɛ akën thou. Adɔ cïn kɔc ye ke tiit kuɛɛr yic, ku näk keek ë kaam Juba, kënë Nimule, ë kaam Juba ke Bor, ku jɔ bɛ̈ɛ̈i kɔ̈k cï man tɔ̈ yï Wau wala Upper Nile States. Tuŋ tueŋ, ee nyiɛɛi ë Riek Machar ku jɔ kɔc röt cɔl G10, cïn ke nyaai ke cɔl SPLM ku jɔ akuma. Ë pɛɛi nïn ŋuan pɛɛi ë bɛ̈t ɣɔn cïn ke nyaai, Riek Machar acï bɛ̈n jam paan cɔl Bentiu. Ku lueel nyiɛɛide, bïn e nyaai ke cɔl SPLM yic, abï baai, abï tuɔɔc nöm riɛɛr yic. Nöm riɛɛr, nöm riɛɛr, nöm riɛɛr tɔ̈ dï, nöm riɛɛr cït kë loi rot ëkööl kënë. Kë ŋicku, Riek Machar acï bɛ̈n nyaai, ku yen baai cï nɔm bɛ̈n riɛɛr. Ë jɔ nɔm riɛɛr ë wɛ̈tde, wala jɔ nɔm riɛɛr ë wɛ̈t tɔ̈ dï, ee kë jɔ ŋic yïn. Ku kënë acï rɔt bɛ̈n looi. Baai cï nɔm bɛ̈n riɛɛr, ku ariɛɛr nɔm, ɣɔn cïn ke bɛ̈n nyaai. Kënë rou, ë ya däŋ 2013, ke tɔŋ kën guɔ rɔm. Kɔc ɣɔn ë jam ku lëk cï kɔɔr akuma, wala akuma riääk baai, wala të le party den thïn, acïn kueer kɔɔrkï, acï ke bɛ̈n yɔ̈ɔ̈k ɣɔn ë bɛ̈ny Kiir Mayardit, ku lueel week, luɔikï party dun. Ku na kaarkï yen, ku we kääc ke election, ku ba wo tiaam, ku na ca wo tiaam, ku we baai abäk gɛɛr ë kueerduön kaarkï yic. Baai abäk lɛɛr ë kueerduön kaarkï, bäk kum ë kuɔmduön kaarkï. Ke kɔc kë ɣɔn të ŋic wok thïn, acï bɛ̈n jai ku luelkï yen, wo cï kɔɔr buk jäl ë party kënë, cän ë party kënë, ee kën raan ëbɛ̈n, acie kën raan tök. Ku yeŋu däŋ kuany kënë cök, tɔŋ acï bɛ̈n rɔm ɣɔn. Yeŋu cï rɔt bɛ̈n looi, acï bɛ̈n nɔŋ ke cɔl SPLM IO, acï bɛ̈n nɔŋ ke cɔl SPLM IO tɔ̈ rökï, acï bɛ̈n nɔŋ akutnhïïm kɔ̈k cï bɛ̈n bɛ̈n bei ke luel ke cï kɔɔr akuma. Ku akutnhïïm kakë, na ke cï rɔt looi ɣɔn, ke tɔŋ kë rɔm, adɛ cïn kɔc thou 2015, ku dɛ cïn kɔc thou ë kuɛɛr yiic, ku dɛ cïn kɔc thou pɛɛi dhorou. Ku na cï piɛŋ ë kueer ɣɔn yic. Number three, ee kënë cï rɔt lueel amat ë December, amat ë December yic. Amat ɣɔn bï kɔc jɔ bɛ̈n lɔ puɔ̈u, abï tɔŋ jɔ bɛ̈n rɔm ɣɔn ë wɛ̈ɛ̈r ɣɔn kënë. Na raan ŋic cien ɣɔn amat yic, adɛ̈ conference cï bɛ̈ny Kiir Mayardit cï gam. Cien kɔc yɔ̈ɔ̈k ku lueel week, aca kɔɔr bï 1991, aca kɔɔr bï rɔt bɛ dhuɔ̈k thïn. Na raan ŋic 1991, ka lëu bɛ̈n ë nɔm, yeŋu ye bɛ̈ny Kiir Mayardit wën 1991 lueel. Akën kɔc bɛ bɛ̈n lɔ thɔ̈ŋ ë kueer kënë, kɔc gäk acï bɛ̈n lɔ ku lek jam ku lueel ku yeŋu abï bɛ̈ny Kiir Mayardit abï 1991 abï ya lueel ë thaa kënë. Bɛ̈ny Kiir Mayardit adhil 1991 adhil lueel, cän yen akɔɔr bï thɔ̈ɔ̈r ke Riek Machar. Adhil lueel bï Jiëëŋ bï piɔ̈u riääk ku thɛɛr ke Riek Machar ë kë ɣɔn cï looi 1991. Wala adhil lueel bï kɔc ŋeny yen na bï Riek Machar kënë bɛ looi, ka bï thɔ̈ɔ̈r ke yen. Yen të cï raan gäk bï lɔ luɔi yɔ̈ɔ̈k thïn, kɔc aa bɛ̈n jam ke kɔc cï piɔ̈u riääk ke cï bɛ̈ny Kiir Mayardit cïn wɛ̈t kënë lueel. Ku yeŋu kë lë bï bɛ̈ny Kiir Mayardit lë ben jɔ jam ë wɛ̈t ë Jɔŋlei ke bɛ̈ny ë South Sudan? Ku 1991 ye kënë Jiëŋ Jɔŋlei wala ye kënë Junub ëbɛ̈n? Na tïŋ kë kuɔt cï John Garang lueel tënë, Ka bï lɛ̈k wek ye 1991 yeŋö. They will be known in history as people who stabbed the movement in southern Sudan in the back. They will be known in history as people who, at the point of victory, when we were going to win, stabbed us in the back. Kë kën John Garang lueel ëtɛ̈ɛ̈n, akë lueel South Sudan abï lɔ remember, wala abï lɔ ataa ë kë cï rɔt luɔi kɔc ke Jonglei. Cän yen, acï lëu bï Garang Mabior, acï lëu bï lueel, acän 1991 acie riäŋ ë Jonglei, na ye raan lueel ye riäŋ ë Jonglei ëtök. Na ye raan cï dhiëëth 1990s, ka dhiɛl ŋic, yeŋö cï rɔt looi 1991. SPLM cï nɔm riɛɛr ku thɛɛr rɔt, ku SPLM acï dï weak, ku na cï weak, adë cïn ke cɔl South Sudan ë thaa jiɛɛm wɔ kënë. Adë wɔ cɔl Northern Sudan ëmɛn, adë wɔ cɔl Sudan, ku adë cïn ke cɔl South Sudan ë thaa kënë. Buku dhuk cïn wɛ̈t cï bɛ̈ny Kiir Mayardit lueel, yen SPLM yen mention, yen ke 1991 yen lueel, cï rɔt ben nyɔɔk. Na jɔk ye tïŋ ëkööl ɣɔn kën wɛ̈tde piŋ kënë, kën 1991 kën rɔt dhiɛl wala cï rɔt dhiɛl. Na tïŋ yen, SPLM acï nɔm riɛɛr, cï ɣɔn cï nɔm riɛɛr 1991, athäär rɔt. Kɔc aa thou 1991, kɔc aa thou wään cï tɔŋ röm. SPLM athäär ke Riek Machar ku Lam Akol, ke kɔc ɣɔn thäär keek 1991. SPLM akɔɔr bï lui collapse 1991, South Sudan economy ke cï ku tïŋ man leti acï riääk. Riek Machar akɔɔr bï Kiir jäl, Riek Machar akɔɔr bï John Garang bï jäl 1991. Na jɔ bɛ tïŋ ëkööl kënë, den kë lëu bïn jam, cï lëu bɛ̈ny Kiir Mayardit, cï lëu bï 1991, cï lëu bï lueel 2013. Lëu ba jɔ dhil ŋic 1991, na cï taai apiɛth ku lueel 1991 arac, ka dɛ cï kɔc dhil ŋic yeŋö cï rɔt looi 1991. Ku bï them, bï problem wään kënë bï them bï luɔi kueer däŋ wun thɛɛr, cï kɔc bï dhuɔ̈k nɔm riɛɛr 1991 yic. Aya dhil yök rial na be bɛ̈ny Kiir Mayardit jam ku lueel, acä kɔɔr bï baai nɔm bɛ riɛɛr cï 2013, wala 1991, ka ya dhil yök ba dhil gam. Cän kë cï rɔt looi. Kënë akër ë dɔ̈ɔ̈r ë pɛɛi ë bɛ̈t 2015. Acuk tïŋ të ɣɔn le dɔ̈ɔ̈r thïn. Kɔc acï ke yɔ̈ɔ̈k ë UN dɔ̈ɔ̈r kënë jai wala cï jai, dɔ̈ɔ̈r kënë athany. Kɔc athany ke cin. Nyin ë löŋ ë piny nɔm, acïn kë cɔl contract ye thany kɔc kɔɔr bï ke nɔ̈k. Aye lueel ke ya illegal. Acie luui. Cän ye raan contract thany, ë raan ye thany ke kɔɔr piɔ̈nde. Cän cï bɛ lui complain miɛn. Kë cï rɔt bɛ looi ɣɔn, dɔ̈ɔ̈r cï ben thany, bɛ̈ny Kiir Mayardit, cï ŋö bɛ looi, acï ben lueel ka deŋ reservation kɛn tɔ̈, cï ke tɔ̈u. Acï kɔc ben man ɣɔn thɛɛr lueel ŋö bɛ̈ny Kiir Mayardit, abï reservation de ya tɔ̈u. Kë cuk ŋic ɣɔn ë dɛ̈ŋ, bɛ̈ny Kiir Mayardit cï lueel dɔ̈ɔ̈r kënë, looi cän cï bï thany. A thany cän cï bï luui, ku a looi cän cï bï thany. Ë wɛ̈t cï bɛ̈ny Kiir Mayardit acï lueel ɣɔn thɛɛr. Ë kënë ɣɔn acï bɛ̈n yök cï ke bɛ̈ny Kiir Mayardit dɛ̈ŋ dɛ̈ŋ dɛn cï tɔ̈u. Acuk bɛ̈n tïŋ, yeŋö cï rɔt bɛ looi ɣɔn pɛɛi dhorou 2015, ɣɔn cï Riek Machar cïn dhuk baai. Tɔŋ acï bɛ la röm. Tɔŋ acï bɛ la röm, bï kë ɣɔn cï bɛ̈ny Kiir Mayardit cï lueel kënë bï ya yic cän yen dɔ̈ɔ̈r kënë, aŋic kɔc ɣɔn ke SPLM-IO, that ye dɔ̈ɔ̈r kënë acï lëu bï luui, ku acï bɛ̈n kuɔɔk up to bï lɔ thïn. Kɔc kerou, aa mïth kerou, acï lëu bï ke mat nïïm ke dɛ̈ŋ jiënyden, ku adɛ̈ŋ nïïm bänyden, ku adɛ̈ŋ nïïm polinden, ku kɔ̈k kɛ̈k riɛl, cï bɛ̈n ɣɔn dɛ̈ŋ ke nïïm dhëŋken, ku jɔkï lueel bï ke tɔ̈ paan tök run ke diäk. Lakin acie rɔt looi, acie rɔt looi piny nɔm. Ke ŋö cï rɔt bɛ looi, tɔŋ acï bɛ rɔt ŋuɔn. Ku na cï piŋ kë ɣɔn cï bɛ̈ny Kiir Mayardit looi, ku bï dɔ̈ɔ̈r dɛ̈ŋ bï nyɔk guiir bï thany, dɔ̈ɔ̈r dɛ̈ŋ wun thɛɛr lëu bï piath, ke yen adɛ cïn kɔc bɛ bɛ̈n thou 2015. Riek Machar dɛ kën bɛ cath ë cök abï lɔ paan cɔl Congo. Wël raan cï Taban dhil dɛ kën bɛ ke cɔl vice president. Kë cɔl ka kɛ̈k ca loi röt ë cïn piŋ ɣɔn kënë ye piŋ de yen dɔ̈ɔ̈r kënë acï lëu bï luui. Cän jiɛi kerou, police kerou, bäny kerou, bäny ke jiëc kerou, akën ke kɔn man nïïm tëtök, ku luel bïk baai kuum ë door tök, ke dɛ̈ŋ cïn dhɛ̈ŋ ëbɛ̈n. Thaa dɛ̈ŋ, na ben ye bɛ lueel kë dhil bï kɔc dhil piŋ, ye ŋö cï yeri. We cak leec ëkööl ë daai dɛ̈ wek rin kɛn cɔl Majöŋ Majuëc. Na kɔɔr ba kënë bɛ tïŋ, kë lɔ du YouTube, Facebook, and du nɔm bath cɛn ba subscribe YouTube. Ago video kënë, ago bɛ bɛ̈n nyɔc yök ë thaar duɔ̈n kɔɔr yïn en. Thank you.